Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampai. Alhamdulillah anu ngawalarnya. Dulur-dulur baraya anu di kota, dulur-dulur anu di kampung wengi ieu abdi bade istilahna ngeplog situs Pangjarahan daerah mana tan? Aduh, daerah Cigonewah Mahmud. Urang ngaguar carita nu baheula nya, urang mapai laratan nu baheula carita anu kapungkur nya. Niatna mah urang mah ibadah we silaturahmi nya, mudah-mudahan cing jadi berkah. Mudah-mudahan meureun istilahna mah perjalanan urang sadayana teh lain hayang eksis sungkul atana nepi kumaha, minimal berkarya lah. Abdi di sarangan ku Kang Ustad di Bandung, sareng Kang Bacun tuh di Pengker. Ku sabab menuju Covid-nya tetep kudu menjalankan protokol, ini dibatas gitu maksudna mah. Oh iya. Iya. Kudu taat. Kudu taatnya. Aduh salah ya. Pokoknya panteng terusnya dina channel duit channel nya. Pokoknya tong hilap hurungkeun loncengna anu gambar kelenteng juga gitu. Like, comment, and share. Pokoknya pantang terus nya. Oke guys, kita baru nyampe ke tempat ziarah di Mahmud. Kita lagi jalan menuju ke tempat makamnya. Cukup ramai ya, soalnya malam Jumat. Jadi cukup banyak orang juga yang ziarah. Tuh guys, lihat, kamu bukan culang-cileng aja tuh, ada petunjuknya, nanti nyasar lagi tuh. Perjalanan menuju ke makam Syekh Abdullah Gedug. Ini kemana guys? Sini guys, jangan sampai nyasar. Oh iya. Aduh, mulai bingung guys, tuh kan kata gue apa nyasar. Aduh, malah masuk ke rumah mantan, ini mah gak bener. Tunjuk, lihat tuh ada petunjuknya, nggak bisa dikasih tahu. Tadi itu gitu. Mulai dik. Bener guys, kita nggak akan nyasar lagi. Sekarang kita langsung menuju ke makamnya Eyang Gedug. Oke guys, kita lanjut menuju makamnya langsung Eyang Gedug. Perjalanannya lumayan cukup jauh ya. Gelap lagi. Lumayan capek ya. Itu kenapa kamu kayak ketakutan kayak gitu Mang Acun? Depan, gak ada di depan kamu jalannya. Di depan gak mau, di belakang gak mau, gimana? Wah, jangan sampai salah lagi. Masuk ke kiri. Nah, terus. Tuh. Ini juga banyak ya guys, makam-makam. Ada makam santri-santrinya, pokoknya banyak lah makam umumnya juga ada. Sebelum menuju ke makam yang dulu udah banyak makam-makam meriah lainnya. Bagi yang mau ziarah sok silahkan ziarah aja, datang ke alamatnya Cigonewah ya.
guys. Astagfirullahaladzim. Ada suara guys. Ada suara beladak-beledug ieu naon? Penampakan. Tenang. Terus. Ada suara. Oh, ternyata bukan penampakan. Itu keropak harus diisi ya. Aduh, kirain ada penampakan. Saya udah rewas. Mengacung juga mau lari. Ini kameramen juga nggak ngomong-ngomong saking takutnya ada suara beledak-beledug. Aduh, ternyata bukan penampakan guys. Itu bapak-bapak yang lagi nunggu keropak dipukul-pukul itu suruh diisi kotak amalnya. Aduh. Alhamdulillah kita semua udah nyampe, nggak nyasar lagi guys. Benar di sini udah nyampe ke makamnya Eyang Gedug. Udah banyakan, udah pada banyak tuh yang jikir juga. Waktunya kita berdoa dulu ya. Alhamdulillah baru beres. Sebetulnya banyak makamnya di sini, tapi mudah-mudahan segmen kedepannya kita bisa berijajah lagi ke semuanya makam. Alhamdulillah udah beres. Ini yang jelas makamnya Eyang Gedug ini seperti ini. Alhamdulillahirabbil alamin. Beres guys, kita baru beres jarah. Kita menuju pulang. Pokoknya tong hilapnya, tong poho jeung tong hilap teh eta keneh, tong lupa like, comment, and share. Pokoknya namanya tunggulah video-video berikutnya nu bakal rada rame kayaknya. Itu atuh dah asa di anak terekeun cenah tuh itu nu dipengker. Aduh asa jadi aku dulur. Waalaikumsalam. Ya, oke guys, tunggu video berikutnya lagi.